everyone, kardom, and welcome back to my another cooking vlog. Pini video abang ke di jo matching hip long pensi kai start pon lapen Bihu him bonai ponji pi alo hedi pini abang ke lapen Bihu ahut abang ke Bihu him bonai dun longledetlo athe festival along chaklok ma hedi festival along dun rong lo kanutin ta ama Bihu abang ahim abang bonai longledetlo hedi. So non Bihu dam-et sitame hala bara sang abang dokoklo hedi lasi la him abang ke chingtung do amatsi non abang ke netum abang ke nonsi Bihu mani thupo pulo lasi nonsi him abang choselam ponpo pulo hedi. So nanglitum ta nanglang dun-ik tha, non nelitum ta Bihu him choselam ponpo pulo. Lasi matching hit detlang jo athe ingsampik an non along hedi. So non finally paghor along abang nanglelo hedi. Lapen nanglitum pu mane pisi gamusa det ma hedi ekdom elang joi keso onglo singjam, festival dunlo kangsam pen jat pen aduk pen jat pen hedi amatsi ekdom singjam longlo kosonlo. So non abang ke lasi daksi tun selam ponpo pulo hedi, him abang. To ante start nang de. Angsong tun telo soka along bonai nelo dak arum si gas abang pasuntuk po hedi, stove abang dak arum si tun ponpo pulo ho, selam ponpo. Lapen la inghoi si ingni ponpo pulo ladak. Lapen la pikal ma dorkar do-i la ho. Ene ke la hor akup ke hek-i aphan mati di. So non abang ke neli la him pu kapharlep aphanlo. La talo. So non abang ke angton ahormu ta dak detlo jo ne kenangji ason an ke. Kenangji dolang ma. Non isi dolang samus nanglang oi rup jili dang bikok tho. Lapen non abang ke ne dak ready lo jo, ingni lunlo arum si ladak keselam ponpo pu alo hedi. Mane hadak selampo pulo ama hedi KYF kelang dun ekdom kisik ong ne keng ana solaplo amatsi hadak ke arjap un-elo karjap lok nang mati di. Netum along asoka ke ingtui o, amatsi karjap lok si tun nangji. Amatsi hadak ke un-elo mate arum si ingni lun pensi selam ponpo pulo hedi. So daksi ladak abang ke non nempo pen noklang mix po. Lake noklang lang jo, non to koi ke la. Noklang lo, ke lake mo dak keven aphan lo, ke la non ke labang ke noklang koi pon aphan lo. Koi ke det achok no ke pele kita chok hedi bonsita easy po pulo. Anke labang ke nempo ke toktang lo. Anke lake tawa lo. Ke lake sakuni lo, lapu kangkrung aphan lo. Ke labang ke men ahormu lo, labang ke bara aduk lo. Ke labang ke gas lo. Stove pu abang hedi. So non ne abang la koi detlang ho, narikol abang koi det nanglang tho. Noklang koi det nanglang, la det tik tik ke chiplang pledetpo. So non abang ke ne di dak ingni-etlo jo keselampo. Lasi non abang ke noklang abang koi detlang ho. Noklang ho. So, noklang abang ke koitang alo jo. Ekdom ingduk ni alo jo. Pen dak kepidunji la nempo ke toktang. Ongthu ongta chothu dak ho, la-an ta choklo. Samus pen kelo iri pisi on nangpo. Duk piang didi. Duk piang ya. Wan latu solo jo kelang me di color ta jo. Na duk son padun ta chok ho. Hala banana cake ason jo. So non labang ke tanglo, anparke kebonai nangji angdeng lo, ahim abang. So de arnam ho, him mesen nangji de ho. Non gas on ponlo jo, anke soka abang dangklong no. Kebonai ani arji ding ong pulo lahai ke di ekdom pu malo jo. Lake ter kali de ho, rat atum sita lahai jo. Mamor kecho pulo beware mati di. Kinan sok solo jo, mai set set lo. So dalo jo. Kethek oke kali he, bonsita bang bang sone ta kacharli dunpo pulo. hedi soka along gas along kitun keselam lo di, amat hadak gas along abang ke hedi ahim abang selam pon thekthedet, heno dak kai gas along selam pon peme didi, kai netum la soka alongsi selam pon pon, theng asoka along hedi. So non abang ke ako theng asoka along chevan thudetlo, lasi non daksi selam pon ponlo, jo lake. Dak abang ke mesen lo hedi. Ke hala dak gas along abang ke heno dak lo. Baha ave bon hedi, hala gas along aram si selam pon-ik aphan hedi. Theng pensi keselam pon-ik tho him abang hedi. So non theng pensi selam pon bomlo jo. Lapen ako pohora nai tondun abang ke lake jo. Hello, mister. Pohora nai tondunlo bonai. Him abonai lo. So, mo an chono de. Non ke netum selam bom lang. Mane hodai ke hala sakuni pensi selam pon pon hedi, so pini abang ke ako la samos pen selam pon lang pulo ho. Bang atum ason kethek-o ke kali hedi, seta bor-i pon bompo jo. Oi, mai dokrai la. Dak fill up dunde na. Ke dak abang. Pen him selam pon long ti jo. Keter theklong-iklo ke di. So, thangthe labang ke. Lapen lapu kopisi arki dobom ma chini ma di, la narikol kekoi la monok lang dorde de nang pial hedi, lasi la narikol abang koi pon bom non rup jili ba. So, na him abang dupon nang jo. Chethar kor kor kelang jo, pachethar kor kor sina. Hello everyone, good morning. So good morning lo non abang ke 9 o'clock lo hedi. So non abang ke tuye video abang ke hedi neli nanglathon arnu video hedi. So hala him arnu lo ekdom iri hedi son he. Sekhak sekhak lo ekdom hala phasi gas alongsi selam ponji pial hedi amat gas along ke-an ke-ong mane phuli isi do mati di him aduk ba gas along selam ponte gas ik dap prang pop lo. Lapen gas pa-ik dap prang pre aphan pasi di theng alongsi ako netum selam ponlo. Si hadak theng alongsi selam ponlo hedi soka hini lo, banghini lo, ne lo, anke rup jili lo, banghini selam ponlo, anke tang tang dap prang lo hedi. Seta asapso dolang hedi, asapso dolang hala abang ke un-edetlo. Mane iri ta so-et anlo hedi, la me atap apot hedi ekdom iri ik thur lo son lo hedi, son iri son lo ik thur lo ho. Keso me nangkanglek pa hedi, lapen ajo ekdom Boroplus ekdom iri lo hi thur thur lo, anke medet lo jo, non abang ke asin avelo, tove te-er hang lo, kecho rot keso hedi, ekdom iri pi anta iri chepaphon-e, sweater ta iri along chepaphon-edet anlo hedi. So non abang ke hala him noklang lapen nempo him lo hedi, hala abang ke tang anlo. So non abang ke ako jangthu him pai selam pon thuji pial hedi. So non abang ke gas alongsi selam ponpo de, hadak ke un-elo. Lasi non abang ke gas along ne hormu hai chethek pon thailo lapen hedi hormu ta neli paklang pon-ikpo. Lapen a batter abang ke daksi neli selam ponpo jo. La keselam pon ke hedi alang selam pon ba neli paklang pon-ik-edetlo jo. Badu ta selam ponlo hedi, bonseta nelitum mane him keselam pon ma hedi, lasi nangliphan nangche-share pon-ik pialo. So batter abang ta anlo jo. Non neli keselam pon-ik angdeng abang lo. Athar rui le jo. Lapen hedi la 10-15 minute lo neli lapu kup chek bi hedi, non abang ke keselam nangji angdeng lo. Lake jangthu pen keselam ahim abang lo hedi. So jangthu abang dung-o nangpo jo. Jangthu abang la-an pilo, lapen labang ke hedi paso bom nang, jangthu so set si aklok tet ansi hedi, ala him ba jokpo. So non hedi jangthu so pilo jo ladak. Selam ponpo jo. Klang thik pang. Kethek-o ke kali hedi seta bihu apor holom de bihu him chodun ingtung do kiti mati di. So lasi cheselam ponlo jo. Oh my God, klang-o, klang-o lo jo. Just like a puri. Look. Wow. Oh, flower ason jo. Oh, thekpiklo neta. Bang ke palang mepikpik di keselam seta ne bang thekthede jo jo. La le thek pathek uluk si chekrong hedi. Dak lason. Dak lason. Apa sudah order? La kopilo. Osomar pen bla jana kam ta klem dopik lo ke jono. Non hing ko bonai start lo nangle thai lo latum. Ahim hedi mane angnim beda chini latum lo latum ke. Nihim karnu angnim long lo nangle thai lo ke. La kopilo. Lake him lo. Chola na nang chuching sok thai ke yo. Look. Men po ba, men. Ne mo van po him van po mo de. So finally, la isi abang ke men lo pu nang ya de, men alo he. Arjang phan lo ke. Lapen ladak ta hedi, lo si kebi dun dun lo ba mang son pama dun kebi ya. Okay, ko non next step abang ako. Mama, ori lo lagi. Mama, nangri nang ro-et po da. Go. Pilo neri. Nangri atha, atha det po. Ave ke. Nangchui ma pa? Wow. You want to eat this one? To eat, ha? Good? Da, go. Bye. Bye. So finally, him karnu bak tang alo yo. Lake jo last lo labang ke. Sutang chilo, ekdom niri harjak et alo. Kecho si jo ke, aduk duk pik ho. Pen la lang-iknon, ekdom mira puson papu chen chan la jo langme-olo. So hello everyone, ako non abang ke arni kangsam lo jo, ajo lo. Lasi non abang ke ako keselam ni ason abang la non selam pon bom lo jo lake yo. Labang ke narikol laru. So non labang ke narikol laru non si arnu pon bom lang hedi. Non phon narikol laru keselam pon ke hedi ala pini kaju badam, kismis, jo lahai ta pidun hedi. Mix lo. Do-e ong ong te. Kecho abang arleng ave ho. Si masap so si bonai pon chole yo. Pum pho bak si do non phon narikol laru bonai pon ke hedi. Kom som ason. Si la arnu pon bom lang ho. Where did you get? From the fridge. Where did you get? Only ekta besi. Lapen la helo ho, narikol karnu ta abang ke non la laru bonai po. That is so tasty. What? This is for kids. Yes. What is this? Strawberry. Tasty ma? I don't like lips. Lalo, ke ladak ke laru bonai tang bipo. Pu adung ba me chinghi pon bom lo jo. Strawberry. Strawberry. The strawberry. You want strawberry? Yes. La kopilo, mommy? Wow. La laru lo, narikol laru lo, laddu, narikol laddu. You want to eat? It's my turn. The coconut bo. Coconut lo tiko. Coconut laddu lo. Ya. Laddu. Oh. Laddu. Awesome strawberry. No more, it's only one. I want strawberry. Strawberry. You want strawberry eating? Yes. Papa lang ha. Yes. Eh, I don't have. Ekdom baby. Papa, why is this so small? Which one? This one. Oh, this is a small strawberry. I can eat this one. You want to eat this one? Yes. Lake non si laddu laddu bonai lang kini jo. Ladak ke kaju badam pen kismis bidun lo. Na, odun lo Julie. Batang dapprang na. do? Don't touch, don't touch. I want to eat. It's too hot. What's this? Strawberry. What's this, Amu? Nepo puno, nepo puno. Ha, dun dun dun. Take this. Mouth lo. Mouth. Good boy. Hello everyone, good morning. Labang ke next adap lo. Tumi tumi dik pen video lo mati di. So, dui din a video apot ek din si selam ponlo. Lasi non abang ke him tumi tumi dik aselam him anta pini ke kecho pon apangcheng po pulo. So nanglitum aphanta neli nangche share pon iklo. Jasi nanglitum neli video kelang neli him keselam. Lahai nanglitum jongsi nangli ning dok pulote please pen like, comment lapen subscribe kori ikvek tha. Nelitum him abang ke festival jut-et aphi si, Bihu festival abang ke mani thurong le di. So nanglitum aphanta nangche share pon ik pialo asontin a video tin di neli nanglitum aphanta nangche share pon ikbom pi program ado. Lasi non lata nanglitum aphanta nangche share pon iklo. So lasi non abang ke video abang ta daksi pajut pon ikpo pulo. So kadokave aphanta dome thak me de ha. Lapen non abang ke duk an ahin dam bonai tang thailo, tuve ajosi bonai lo hedi. So dui din lo bonai, labang ke first arni lo, lake second arni lo hedi, la duita ke selam rapetlo. So labang ke him duret lo, til pitha pu hedi, lalo, anke labang ke noklang ahim lo. Tom papu chen chen lang me-o lo lata. Anke labang ke narikol laru. So la-an avelo jo, pini ke Bihu him keselam pon ke, lapen dak kebi dolang doi, lake hem si keselam laso doi ke. Non pathan bomlo lata jo. Labang ke ini si keselam, labang ke ako ne si keselam pon thulo. So lata mesen po jo. Me ai lo. Oh, me lo. Ni thala ekta bonai lo. So non abang ke ready lo jo, neli kecho aphan la spoon, kelang lo, lake sira, sangpher, noklang, anke hem along si ni keselam, lake doi, lake pure gakhir pensi doi abang keselam hedi. Kenam gakhir pen ni, anke lake til pitha, homemade lo, sopta, lake narikol ladu, ladak pidun kismis, pen badam, kaju badam, ekdom special pik. Pen ako dak pidun thulo, labang ke noklang ahin, noklang pen bara, lapen joha sang mix ahin lo. So la-an lo jo pini breakfast ke. So happy Bihu, Bihu le pare sitame happy Bihu lo de. Non abang ke.